Tam sim no tab tom tuaj txog ntawm ib tog kev, tuaj txog ntawm ib tog kev ces yuav noj ib qho su tso no na. Noj ib qho su tso mam li yuav mus rau nram niam tais yawm txiv lawv tsev thiab no na. Niam tais yawm txiv lawv tsev yog nyob lub zos Xeeb Mis na. Peb yuav tuaj sab Phav Vej yuav mus noj tshoob nyob rau lub zos Xeeb Mis. Lub zos Xeeb Mis nyob rau nram hav nram no xwb na. Ces sawv daws ho sib caum qab nrog peb mus ua tshoob thiab ho sib caum qab nrog peb mus noj su ua ke na. Peb yuav noj su ntawm ib tog kev, peb kev cai Hmoob ces yuav mus ua tshoob ces yuav tau mus noj su ntawm ib tog kev thiab no na. Tus no yog Nkauj Nyab niam tais Ntsuab tus no. Nkauj Nyab niam tais Ntsuab yog tus no. Nraug vauv Khwj Laj tus no. Niam tais Ntsuab, niam tais Ntsuab yog tus zoo nkauj no, yog hluas nkauj Hmoob Yaj na. Hluas nkauj tas zog na, leej twg nyiam hluas nkauj Hmoob Yaj no los ho nug tau tus nkauj Hmoob Yaj no na. Yeej txais tos txhua leej txhua tus na. Leej twg nyiam hlub tiag no ces ho nug nug na. Zoo nkauj tas zog na tus no. Tej no zoo nkauj tas zog, ntxim hlub tiag tus no. Cov no, cov Hmoob Xyooj no, cov Hmoob Xyooj ib tag nrooj nws rau sab saum lub laib tso. Mov rau peb tiag na. Pem no, nyob pem, nyob pem lub hnab tsaj pem ko tub. Pob no mas yog pob. Xaiv. Ob tug ncej puab rau Nkauj Nyab thiab niam tais Ntsuab ua ob peb tag nqaij tuaj tod thiab peb ua ob tug noj, tso ua qhov ntau tuaj tom no qhov tsawg zog tuaj tod. Ua ncej puab thiab. Ho tom no ces ua qauj pais xwb. Khwj no yog cov ua, cov no Neb tsis muab khob, nkawd tsis muab khob rau hauv puas yog? Tsis nco qab hais lawv kom muab lub khob rau hauv. Cov rau yawg hluas ntawm ko na. Laij dab no peb tus peb yuav laij dab ntag. Huab si lawm, huab si lawm, zoo li ntuj hnub kub nqis tav no luag sawv los mus khwv tshoob luag tsis nquag cov tsis hu lam tub li yau wb sawv los mus khwv tshoob ces wb nquag cov nqe wb hu huab si lawm tuaj nraud tos yuav laj xeeb teb kuv xeeb chaw tau nrog lag yau wb noj yuav, wb yuav saib huab si. huab si lawm. Zoo li hnub kub nqis tav no luag sawv los mus khwb tshoob luag tsis quaj cov tsis hu lam tub li yau wb sawv los mus khwb tshoob es wb quaj cov nqe wb hu huab si lawm tuam nraug ntoo dab xeeb teb kuv xeeb chaw tau nrog lag yau wb yoov yos huab si lawm tuam nraug tos ces huab no tag nrho niam huab ya raws luag tuam saum zej lam tub li yau wb yeem cuav nkaus nyab nraug vauv los mus ces tsis tseev tus tiam sawv los mus tav tau lawm nkaus nyab nraug vauv tom mus hauv teb luag lam tub li yau wb huab si lawm tuam nraug mog. Niam ua khaws tau yoog, niam ua yoog tag nrho, niam ua ya raws luag tuam saum caj lam tub li yau wb yeem cuav nkaus nyab nraug vauv los mus ces tsis tseev tus tiam lwm nees sawv los mus tav tau lawm nkaus nyab nraug vauv tom mus hauv kab no tiv yuav sawv. Xyov koj tim tswv teb chaws li os, mus hoob tim tswv teb chaws li os, niam no xoo ni ntawm no na. Peb xeem Yaj Cuab Roob os tuaj mus ua tshoob ua kos, peb noj su hu txog niam tuam cuab sawv daws nqis nruab ntoo nrog peb noj su, pov hwm tshoob pov hwm kos pov hwm tub pov hwm nyab, mus ua tshoob ua kos ua dawb ua huv kom tsheej tshoob tsheej kos tau tub tau nyab rov los mus txog vaj txog tsev. Niam tuam cuab sawv daws nyob deb mas cev tes nyob ze mas cev ncauj. Niam no dej caw mas yog khob no, nqaij no mas yog diav no lauj niam tuam cuab. Sawv daws noj yog su qeeb txias tom ib tog kev no na. Pluas mov no tsis muaj noj, muaj kev tu siab kawg nkaus na, cov hluas mus yuav poj nrauj ces tag, yuav poj ntsuam ces tag, tsis muaj pluas mov rhu no. Tiag tiag no ho txaus tu siab na, yog tus txawj xav na. Yus yog txiv neej ces yus mus yuav hluas nkauj ces tsawg pluag yus tseem laib noj li. Los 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 los, sawv daws nqaij sawv daws noj, los sawv daws noj. Los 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 los. Yog li nws yuav poj nrauj poj ntsuam ces tsis muaj pluas mov noj li os, hais tiag tiag li los kuv tsis lam dag. Yus twb yeej tsis tau ua noj koob ntau, yog txiv neej mas yog yus mus yuav hluas nkauj mas yuav mas tej zaum tseem laib noj ob pluag, tab sis yuav hluas nkauj xwb. Niam tais Ntsuab tab tom noj pob txha qaib na, tsis noj ncej pob qaib pob txha. Ntxuav tes na, ntxuav no, ntxuav qhov no nkawd nqa los ntawd. So kiag, tsis ntawd los so kuv lub tsho lawm kawg. Tiav li no, noj su tiav ces npaj mus rau nram niam tais yawm txiv tsev na. Noj su tiav no ces npaj mus rau nrad na. Nce tsheb no pais na. Tuaj txog ntua ntawm niam tais tsev na, niam tais lub tsev lub tom no no na. Los nag thiab kuj yeej nkos nkos tas zog thiab na. Qhov no mas tsis zoo li ib txhia nkaus xav noj hmo tod li. Tub, yog tsis muaj chaw nres ntawm ko no coj mus nres pem kuv niag muam nyuam qhuav nrauj txiv los hnub ib pem na. Coj mus nres pem no ces muab ka ce rau koj pab zov na. No ntag ho. Los, nres kov tsis laib no coj mus nres pem hauv zos pem niag ob niag me nyuam quaj quaj caum pem na. Tus no, coj tuaj tshoob tus no. Tus no cum tas zog na tus nyuj no. Yuav 10 lab no na tus no. Tej ntawd niam tais yawm txiv tsev na. Yuav coj tau yog no niam ntau txiv kuv sawm yug. Tau niam ib tug ncej neeg coj mus puv hnub puv nyoog yuav cov tuaj nrog niam nrog txiv nrua dej nrua txhuv sawm niam lauj. Tau niam txiv ib tug ncej neeg coj mus puv hnub puv nyoog tuaj nrog niam nrog txiv nrua dej nrua txhuv. Nyuam qhuav yog cov rooj xwb thiaj tsis tau yog cov teb, cov tuaj ntev no cov nyuam qhuav ua laib li ntawd xwb. Tau niam txiv ib tug ncej neeg coj mus puv hnub puv nyoog, yog tias yuav rov tuaj nrog niam nrog txiv nrua dej nrua txhuv, sawm ib tsoom niam hlob txiv hlob lauj. Tau niam txiv ib tug ncej neeg yuav tuaj nrog niam nrog txiv nrua dej nrua txhuv, sawm ib tsoom niam ntxawm txiv ntxawm lauj. Tau niam txiv ib tug ncej neeg coj mus puv hnub puv nyoog yuav rov tuaj nrog niam nrog txiv nrua dej nrua txhuv, sawm ib tsoom nus tij nus kwv. Tau niam txiv ib tug ncej neeg puv hnub puv nyoog yuav tuaj nrog niam nrog txiv nrua dej nrua txhuv, sawm ib tsoom niam tais dab laug lauj. Tau niam txiv ib tug ncej neeg coj mus puv hnub puv nyoog yuav tuaj nrog niam nrog txiv ntsuam dej ntsuam txhuv nrog ib tsoom nyuam phauj yawg laus xyuas. Tau niam txiv ib tug ncej neeg mus puv hnub puv nyoog tuaj nrog niam nrog txiv ntsuam dej ntsuam txhuv sawm ib tsoom neej tsa cov tab. Tau niam txiv ib tug ncej neeg coj mus puv hnub puv nyoog yuav tuaj nrog niam nrog txiv ntsuam dej ntsuam txhuv nrog niam txiv txheeb me pem xeeb ncej dab ncej qhua, sawm ncej dab ncej qhua. Tab tom tsaws cov rooj cov tog na. Nej cov dhia tsis tau. Nej twb muab cov teb tso los tau. Cov no tau mam pais tso los. Nej tuaj ntev no khwv npaum no yom. Tseem tshuav ib lub tsheb tseem tsaws tas los. Yog no tuaj noj tshoob ces cov no cov ntxuag, yog no tab tom txog do ib pliag ces tos me tuaj ces noj ces sawv kev rov mus tsev xwb. Neeg tab tom pib tuaj na. Neeg tab tom pib tuaj zawg. Neeg tab tom pib tuaj na. Cov ntawm no yog qhov puab ne, yog neeg tuaj ces hlab cov qhov puab, rau cov qhov puab no los rau neeg noj, neeg tab tom pib tuaj ces nqa cov qhov puab no rau neeg. Neeg tab tom ua ntau kawg ib lub qub ntawm hais ces tas, tshuav ntawm no. Qhov chaw no yog qhov chaw cov niam txiv tij neej tsa sawv daws nqa khoom tuaj pab, tuaj pab tus vauv lawm. Tsam lawv cov rooj tas yom, tsam lawv cov rooj tos no ces peb ua zaub siav ces nqa zaub coj tso rau xwb. Qhov no yog cov rooj rau tsev no yog ua rau cov mej koob sawv daws zaum na yom no.